Bu sene işğal etilgen Qırımda insan aqlarını bozuv adiseleri çoqlaştı. Qırımtatar resurs merkezi ve Milliy Meclis bu seneniñ doquz ayı içün neticeler çıqardı. Hususan, yarımadada 126 tevqif etüv, 282 tutuluv, 578 insannı adaletsiz mahkemeden marum etüv, 69 siyasiy mabüsniñ etap etilmesi ve 80 tintüv qayd etilgen. Olarnıñ bir qısmı diniy sebepleri taşıy, dep bildire Milliy Meclis azaları. Qırımtatar halqına qarşı basqı eksilmey. İşğal etilgen Qırımda Rusiye siyasetiniñ kerçegi şudır, Rusiye işğalini tanımağan er kes mıtlaqa Qırımdan çıqarılmaq kerek. Bu da işğalcilerniñ yarımadada tamır halqnı yoq etmege istegenlerini daa bir kere tasdıqlay.